Biotisho ang iyaki Faith Nashipai. Ore biotisho naa eng'uarrata e pooki ng'ae. Notoreki nanu Faith Nashipai anaake kiimaki imbaa e biotisho, aa biotisho osesen lino makeon wenoltiren lino. Kiimaki moyiaritin naapaasha, nayaki sii ilang'eni arriyiak te siai e biotisho likiliki nikiutaa eramatare osesen lino pooki olong tiatua Enchipai TV. Enchipai TV, emeloni oormaasai. Olaing'urani lai le Nchipai TV, kaitoomon naa mairiamari tenebo egira apuo aitang'en iyiook imbaa e biotisho. Naa indim airorie iyiook tenkoitoi oloing'ang'e aa Facebook Enchipai TV, Instagram o Twitter Enchipai TV. Naa indim sii atooshoki iyiook esimu eimu ormosori naapishana nabo ile, ile naudo, ile naudo, ile naudo. Mairiamari tenebo. Naewuo naa taata enewueji naji Ngong, sipitali naji St Irenius, naboitare Doctor Isaac Naikumi egira alotu aiteng'en iyiook neliki iyiook imbaa e biotisho. Karibu sana bwana daktari. Ashe, ashe oleng Nashipai. Eh, airoroki intae ilainining'ok le Enchipai TV, nanu eji oldakitari Isaac Ole Naikumi, kagira aisuma te University e Nairobi, aasisho te Kenyatta, naa aigeroki sii te, te county Olkejuado, namanya sii Narok. Aasita esiai e neurosurgery, ashipa oleng tenkaraki esiai e Enchipai TV peeponu tena olong aiteng'en irmaasai esiai e biotisho, neeku kiboita o Nashipai ekipuo aiteng'en intae esiai e biotisho. Ah, ore naa taata nikigira aimaki ah, ilairakuj ashu emoyian oolairakuj naa kayieu ake najoki oldakitari Isaac peeliki iyiook ajo kanyoo eji ilairakuj, kaa rubata osesen etii naa kaa siai dii oshi eas ilairakuj. Ashe, ashe oleng. Eh, ore esiai oolairakuj ashu ore ilairakuj toormaasai ah, nemintoki aomoni amu iyiolo ajo ore irmaasai naa iltung'anak ooyieng'isho, keeta nkishu naa ore ninye oshi ang'as enkata edukuya eh, enkiring'o nang'asi aanya oshi toormaasai naa olairakuji leitu ninye eyieri olairakuji ojon. Kesipa. Neeku taa ore ilairakuj eh, naa keeta ake sininye oltung'ani enaa eng'ues naa ilairakuj aare eeta oltung'ani enaa enaata oshi eng'ues ilairakuj aare. Eh, kadol oshi nanu ajo kajo itayio apa Enkai intokitin metaa are are tenaa nkiyiaa iyata nkiyiaa are, Are. iyata nkonyek are, iyata ilairakuj are, kajo tenerruoyo obo neesisho olikae. Neeku ore ilairakuj naa etii osesen loltung'ani naa kesesh oshi ore toormaasai ore ake piining oltung'ani ejo kaaya oldasina naa inewueji etii ilairakuj. Etii ilairakuj oldasina, etii ele le tatene ole kedianye. Neeku ore enewueji oshi nebaiki olalem lormaasai ilo dasina line wueji neeku inewueji etii ilairakuj. Neeku taa ore ilairakuj naa nera are naa ore duo enkabila enye eh, etiu duo enaa empoosho kake isapuk naa ee naa keeta naa eh, ilairakuj ate neeta nkeenta naa ninche oshi oibung'are orkulet loonkulak. Naa ore ilairakuj eh, ore esiai enye naa ketiu oshi enaa enkishushungi tosesen loltung'ani. Eh, eh, kemitiki ketii ntokitin nemeyieu nepuku boo ashu nibukori toonkulak naa ninye loibooyo. Naa ketii olchafu otii osesen loltung'ani naa ore ilairakuj naa ninche oitayu. Neeku tenaa ketii olchafu nitayu nyoo, nitayu ilairakuj. Eeta entoki naji urea naa inewueji ikaja inkulak enkare ninye nashula nepuku tenyoo, nepuku toonkulak tosesen loltung'ani. Neeku ore esiai oolairakuj naa pee eituku osesen tenaa endaa ninya, ore olchafu otii endaa naaji laa kidim enkare aisuja nepuku tenkoitoi oonkulak naa ilairakuj, ilairakuj ikaja, ilairakuj eimu. Ore sii aitoki esiai oolairakuj naa ketii madini naa keibooyo ashu keeta ntokitin naitobiri pee etum atushukokinoto osesen ata sii esiai osarge naa ore ilairakuj naa keas ina siai. Neeku taa ore ilairakuj keeta esiai sapuk tosesen loltung'ani naa ina paa ore oltung'ani tenelo ninyiala olairakuji obo eh, kidim oltung'ani aitumia olikae airakuji kake ore ilairakuj naa kees esiai esiai sidai oleng tosesen loltung'ani naa tenimiata ilairakuj kegol inkaja kegol ishu epok oltung'ani Kesipa. amu ore olchafu naa neeku mikaja Mepuku mepuku tosesen tosesen. neeku ina esiai oolairakuj. Ah, amaa naaji tenaikilikuan oldakitari, Yes. ketii ntokitin nitejo mishaa peepuku tosesen. Eh. Kakwa naaji tokitin nena? Ore ntokitin nemepuku tosesen amu enkishushungi naa naa eetae glucose. Ore glucose eh, keetae oshi matejo naaji tormaasai keetae enoshi glucose naishori inkera minosa ekwetita. Ore oshi osesen muj endaa nanya naa kepuoi aitayu ina toki empunyua metaa keji glucose. Neeku kemitiki oshi amu keitumiai tosesen neeku kemitiki ikaja Epuku. epuku. Ore sii osarge naa keeta sininche irubat oshi osarge naa keeta osarge chembe chembe ashua keeta intokitin enyenak nemenare nikaja Nepuku tosesen. ee osarge. Neeku inakata peetudol ajo ore duo toltung'ani lememuoi ore osarge midol osarge tenyoo toonkulak amu kemitiki ilairakuj ikaja Epuku. epuku. Neeku ore esiai oolairakuj naa kichuchunga, ore entoki nanare neton tosesen neshukoki, ore entoki nemenare neitayuni aa olchafu. Neeku nina ina ina esiai oolairakuj. Oh. Ee. Ah, itejo ketii ntokitin naishaa neton tosesen niimaka nena baa. Amaa kakwa tokitin naishaa nepuku tosesen? Ee, ore osesen loltung'ani naa kitejo naaji esiai oolairakuj ketii entoki naa naayieu osesen nemenare nepuku. Neetae erishata sii naa kenare nitayu osesen olchafu, kitejo naaji olchafu enaa noo urea, naa ore urea enkoitoi natumie oltung'ani naa endaa nanya. Ore piinya endaa naa keeta sii ketii olchafu onare nikaja, onare nepuku. Ore sii aitoki esiai olairakuj enaa enikitejo enkishushunki, kelo tenelo nesapuku enkare oleng tosesen naa ilairakuj oonare neboloo peetum aikuna aja, ashomo. Naa ina oshi paa ore piiwok enkare oleng naa ilo choo alotu. Neeku ore esiai oolairakuj naa pee isho enkare mikuna aja, ore enkata naa kiti enkare tosesen naa kemitiki ilairakuj enkare mikuna aja, meshomo. Naa ina piining ajo iyata nyoo, iyata enkure tenkaraki ilairakuj kibooyo ilairakuj enkare peemikaja, peemipang. Ore sii aitoki esiai oshi oolairakuj amu tenidol oshi naa ore osarge losesen muj naa keimaa ilairakuj peetum aitukuo. Neeku keetae osarge oing'ua likae sesen neimaa ilairakuj neetae ololo ikuna aja, idipaki aitukuo. Neeku ore sii aitoki terishata nai tenaa keetae madini oshi naayieu osesen enaa entoki naji potassium, entoki naji sodium, naa ore kuna madini naayieu osesen naa teneeku kumok naa keyiolou ake osesen peetum aibukoi inkulie naa teneeku kutik netum aikuna aja atushuku nkulie. Naa kaji iko teneshuku te ore amu kibung'a orkulet naa keya neshukunye ore enkare natii neshukuni nena madini peshukokino nyoo peshukokino osesen. Neeku taa ninche oshi ore tenelo nesapuku enkare madini naa ilairakuj ninche oolimu aikaja aajo kainyoo enare neshuki ashu kainyoo enare nikoni aja nitayuni. Neeku ore esiai oolairakuj naa muhimu oleng. Naa ore osarge naa keimaa, ore ake peimaa osarge ore tenaa ketii olchafu nejiu nyoo, nejiu ilairakuj. Ore entoki nayieu osesen nemitikini ikoni aja, Pemeipang. pemeipang. Naa tenetaa sapuk tosesen ata tenaa enkare kake keetae kiwango enkare naikoni aja, nayieuni. Keji taa oshiake kejokini iyiook pee kiwok Tokiwok enkare. Nkikombeni isiet Nkikombeni tenkolong. enkare. Keishaa paa nejia? Keishaa amu ore osesen naa peetum osesen ataasisho aitobiraki naa keetae kiwango enkare naikaja, Naishaa neok naishaa oltung'ani. neok oltung'ani. Ata naaji teniotiki nimpima ajo kebaa enkare natooko naa kebaa enkare natupukuo naa idol ajo kidim aikuna aja ataa kerisio kake ketii enkiti ketii enaleku. Neeku kenare oshi oltung'ani neok nyoo, neok enkare. Kake ore esiai oolairakuj naa peetum aikuna aja, peetum aitobira metaa tenaa kenkare tenaa kisapuk tosesen neji nisho meshomo. Tenaa madini tenaa kiko nisho niko aja, nisho meshomo. Neeku ore ore esiai oolairakuj naa muhimu oleng tosesen loltung'ani. Amaa naaji ilairakuj kaa rubata osesen itegemea peasisho? Ee ore ilairakuj naa ore entoki edukuya naa kibung'are kuna ng'onyo sapukin osesen. naa ninye ing'ua osarge naa ninche naitoki aashuk nyoo, aashuk osarge. Ore sii aitoki ilairakuj neme ninche oshi oibukoo tiauluo nyoo enkare ashu nkulak. Kibung'are keeta kuna ajo nkeenta ashu kuna impit naibung'are orkulet loo nkulak naa inakata epukunye inewueji oshi ikaja Epukunye nkulak. ing'ua nkulak. Neeku ilairakuj oshi kidim naaji aatejo ninche oshi oitobirr inyoo, oitobirr inkulak. Neeku ilairakuj epukunye nkulak, ore ake piitobirr inkulak nepwonu taata nepwonunui aikaja, aibukoo. Naa ketii oshi olchafu otii nyoo, oibukori. Ee. Iltung'anak loogira aing'or iyiook ashu ilaing'urak le Enchipai TV, milamari pii kishukunye terishata nemiado kiponu aimaki naa emoyian.